Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, beggúnore ruza mubarek. Toi yián ekkán video diyum, ar ekkán dase añí hotá lamai zar. Toi Iranor zibá añárar ulama mujahidor sára duniyar mazé uggwá boro imandari manúic, íbar nam óilde Ayatollah Khamenei, buijjó niya? Te onora beggúne siniyo to, Iranor president accíl yar age. Te ehón dase hár zagar mazé endilla uggwá president ahe, presidentor nise óilde ar uggwá mani bodyguard ahe. Toi yar ageyó Irakor mazé Saddam Hussainore nizor bodyguarde dahá di baade híbare fáñci di mari félaiye. Toi endilla eriya, buijjó niya? Te nizor añçure nize biccác gorí no fare. Te ite hosúri óiye, tare dóri óri nigiyé military, no buzó, IRGC e. Tar gáte mane ki cíkar ói giyé goi, dóra hái giyé hoiyé, toi fáñci yó diya no fore, nizor gá nize guli hái mori giyé goi. Te añárar yó endilla báiyain ókkol ham goré, ezzon loi ezzon kessú tiañ foicá óile ezzonore ezzone dahái de, ar kessú manúic aní bára gorí mari félaiba. Te ín dase hoyat molla ere félon de cúdu Allah be félai faribó de. Añárar duniyar mazé honó uggwá insane mani ekkán jan foda gorí no faribó náki no? Toi ezzonore ezzone hásorot no goríba. Toi endilla dase ducmonore yó no goríba. Te ar ki hoiyum, sára duniyar mazé zedún musolman asé, tará beggúne Iranor presidentore fosóndo goré, añára yó fosóndo gorí, onora yó fosóndo goró. Añí uggwá TikTok or mazé video tuli de cúdu mani Iranor zibá raza mori giyé president eriya. Te 15 bosór hókumot goijjíl bóli yar age. 1981 or mazé dóri óre goijjíl de eriya. Te íba óilde mani ki chairman ó accíl, mani ki Iranor uggwá mani ki boro uggwá chairman dóro ne. Toi ehón íbar fua zibá asé, íba president or mazé, íbar takkar mazé íbare tulibo hoiyé. Hoyat mot beggúnottu zagói foribó, kiyólla ducmoni gorí mara baiye. Israelore mani location diye, tarfore location loiyore, tarfore Mossad, Israelor mani zin goinda Mossad asé, tará mani ki ekkebare 1000 kilo bóle uggwá mani ki bom félai de, endilla duwa félai, duwar mazé ekkebare ítara 40 zon meeting or mazé accíl, mori giyé de eriya. Toi onora beggúne íballa dua goríba, Iranor president olla, añára yó dua gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.